karbilamet amay nijang longri amay kapado ponji apan kachasi kachadang pon. Lam lun tumu penteng sumpot kecerai ji puluti karbilamet ta yason kethedung ang thek lason si karbilamet amay. Nijang longri amay kapado ponji apan kachasik pon. Labang soing deng hini karbilamet amay nijang longri amay kapado ponji lakhat roksi kopli constituency arlo langthat along sinon ke bangji ningkan suri hini ra incorrectly arkoya cheklo ni phai thongkep pen thongkep ra isi la pen thang isi acheklo ar nisi hot ponlo labangso amay pi along pinangan karbiang long pen angtam sunitpur kamrup Biswanath Chariali lapen Meghalaya along karbilamet amay kedo adim an ato mapantami kachop ha padu panji pusi kachesik kachedang aputhak reception committee amay phu Mongol Singh Be lapet Kongchun Bang Biren Singh Kro alam the arjupon sina Karbi lamet amai lang thara warlong di ponji keputhak holo niltum chisik cedang ponbom lo pen chunji dok si ang thek lang lo athema lo nilitum reception nili mai pulo athema nilitum la kim kerak an nilitum reception pen kacerap dunanya puthak an same nilitum penangan ke kim erak lo pela so puthak nilitum lo nang cerap dun enel tum longria mai putum na dolo lang kita nilitum han lamcak nang speed dulu an ke nilitum cerap rapet pen longria mai pen cenglok dar reception committee atum nilitum claim rapet dar rapet nilitum ning cetelo lapen nilitum isi cedang lalu je long kini hari tane nalitum tane teglong lo nilitum GCP kan tane surbomo nilitum laki tun ke dangya din an sitame lapen pena aptik pen nilitum pendel nilitum kimpo dan ponpo sinon nili thanu elo mo prangge bang nilitum cetan po non ke nilitum nalitum na teglong erlo nilitum chun po nilitum madam do pen jupo jupi pen cenglok tum cerap itu pen rong saru sa pen stale langsung nilitum selalu non nilitum titik ponateng pulote nilitum Hamret district ang Kanglong a branch punang koklo branch inkora ke thomdo amasi isia branch long pen bangkep ke bangji amasi hala so pen nilitum hisab dam lo pangrum dam pelo pulote hala tum pelo sintum bang haruhinira bang thokep dui lapen nilitum anela ene dag reception committee tum dola dakta bang pocket roke bag nilitum lapen nilitum ene ala central committee lo district committee alang tum beta komna tane bang pocket roke alang masih pangrum pen nilitum long dak bang haru potroke nilitum la reception lo ketong lapen mo nilitum ala lun kan malin duji lapen mo hala nilitum public meeting huduji ala orang ke rat kasi tong mang nilitum kabena dak bang suri ni tong kita rat tong rata mai kilo ma pansi nilitum non ko kaci sik pangke nilitum karbeng longa cing hona nilitum CM tuliram rong hang alang ni pansi nilitum sik pon lo lapen nilitum boy thalang so MLA Rup Singh Teron alang pansi nilitum lo sik pon la pon dak nilitum lang that karbela bena mai long nang kaci tong doni pan nilitum sik pon non kapamon ponji rong kilu along taran lap bangke ki pudun athai siksak uji pubang mathadam de hai tare me non kel tum ni hang pen nijang labang pache prek daglo athema tuning kan si amre lo si chenglo ase alang tum tame ni hang tum tame alang tum si chilung cherek pen si anal tum ta si chedang ma salang tum plan laso rasen tum nijang longria mai tum tame lason se tum ene cerap citu pen si labang tum pichu namai bangke lang that patu aklam long non lamen amai kim kerang kibiahan pun tung kim kerang kayak ini tum ini pen ini nikrip hobak dulu kim tang yang kicun dulu yang ke non ini tum kim kerang nong pu sarhabi tu amai aterang nong kim boy lo pu ini pu lah ini tum district committee ahem tang lo pe get tu lah ahem tap tang lo derang tang lo
nol an chun lalu tum kim wom aso pi bange dolang ni tum la pu boundary pu pine pu check pen kang pipe ni dolang alon pa doi bang du he kita non ko bangke alam bang ana chingwai lo thik lo ane alon pa doi han bang he di ta non ko bange ni tum klem telang he la so no la sarabi tum amai ane aterang tang det pen sin tum thik bo lo tenun cái đam tăng của pilo kim tăng à nang gedam tangge itu apu nitum la district committee nitum aterang tang elo la penderang tang lo la penitum la puntum get ahem tun tang lo humni penon sarhabe tum aterang kim woi lo an nan ko kim tang e bang pharu pho pusi nitum meda ke chithi he tala super ong ui ta hai mune